Igama lakhe unongube enhloko uhamba kwakunye nobutho kavuthela abatsho kamandi kwelaa cala lingaphaya besithi awundiboni uba ndiyazama. Injalo nje kuba sithatha basibeka kanye phaa kwimizuzu masezebe lishumi linesihlanu ibethile phaa intsimbi yesixhenxe. Siyangena ke okwenjenje sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwiindawo ngeendawo endiphulaphuleni kuzo yivukani le community radio ku-90.6 98.4 ukuya ku-99.9. Igama lam ndingumakhaya kwakamzambo umntwana ngumngqongo lo untsundu. Siyangena ke sikuphathele isigaba senkqubo ezolimo, inkqubo yakho mphulaphuli le apho khona siye sifundisane, sicebisane, sakhane, injalo njoku sinikane ulwazi ngezinto into. Namhlanje ke injalo njoku sawuxoxa sixazulule imiba ngoba sinaye kwelaa cala ngaphaya ubawo Ayanda Kamboshelwa. Nguye ke sobe sincokola naye, yena ke ephuma phaa kumzi odidiyela ke amayeza la wemfuyo iThalita Pharma. Nguye ke u-CEO wayo iThalita Pharma le. Nguye ke sobe sincokola naye, sithetha naye. Umcimbi ke sobe siwuphethe nesizobe sixoxa ngawo ngokuhlwa nje kukubuyisela ke izilwanyana ekutyeni ngokukhawuleza xa ziye zabe kanti zihlaselwa sisifo somlomo kwakunye namanqina. Uyawungena nzulu ke kwiingongoma ezininzi eziquke lo umcimbi sikuwo. Xa siyikhumsha ke sithi nutritional rehabilitation during ke foot and mouth disease. Umcimbi ke sobe sincokola ngawo. Bamposhela, masikubulise tata, injani njoku, ndikunike nethuba loba ngaba ubulise kumphulaphuli ekhaya. Nongo nam mandibulise kuwe kuqala, ndibulise nabaphulaphuli bevukani, umzi wonke waseChris Hani nezingqongileyo, umzulwana kaMbotshelwa, iJwarha, umTiku Mazaleni, uyazibuyisela. Jwarha, dolela umdaka ngenxa yothandaza. Ugqibelana kwethu ke ukuthetha, sasithetha kwangale pandemic yesi sifo somlomo kwakunye namanqina. Namhlanje ke siza nomcimbi ke siza kuxoxa ke ngokubaluleka ke kokubuyisela izilwanyana ekutyeni ngokukhawuleza xa zithe zabe kanti zihlaselwa sesi sifo i-foot and mouth disease. Ndiyakunika ke ithuba loba ngaba uyitshayelele singene kuyo. Mandibulele kwakhona mnqongo, mhlawumbi ke ukuyichayelela ndingaqala ngelithi enye yeengxaki ezinkulu ezithi zichaphazele izilwanyana ezinale ntsholongwane ye-foot and mouth disease kukuphelelwa ngumdla wokutya, into ebizwa ngesilungu i-anorexia. So kubaluleke ngantoni ukuthi siwuqwalasele lo mba. Xa izilwanyana zingasatyi, isisu esisisu sikhulu sibizwa rumen ngesilungu okanye ulusu, siye naso ehle amandla okusebenza kwazo. Siyakhumbula ke uba umsebenzi wesasisu kukudidiyela ukutya, kusetyenziswa iintsholongwane neencindi ezithi zigalelwe phaa esiswini. So xa ke esasisu siye asasetyenziswa, isilwanyana esi asinanto siyetyisayo ngenxa yokuba kungekho ukutya oku. Kuye kuchaphazele izinto ngezinto ezibangela ukuba awunawuvele nje ubule xa usibuyisela ekutyeni, kufuneka ilungiselelwe loo nto. Eminye ke imiba siza kuchankcatha phezu kwayo namhlanje kukuba kutheni kubalulekile ukubuyisela amandla kananjalo nomdla ekutyeni. Ukubaluleka kokuvuselelwa kokusebenza kolusu emva kohlaseleko, indlela amafama angathi azisebenzise ezinokuthi zincedise izilwanyana zibuyele ekutyeni ngokukhawuleza.
ayonto Yes. lena uvele nje uyiqubule. Ukuze ke sikwazi ukuyiqonda kakuhle lento, kufuneka siqale siqonde ukuthi yenzeka kanjani ingxaki le emva kokuba isilwanyana sihlaselekile. Mm, mm. Yenzeka njani? Yenzeka njani? Ndiyafuna sose singena khona ukuze ndiyayibona uba ngaba ezi points sizobe singangatha phezu kwazo noko zibunintsana. Ndiyafuna ke uyawuva ngam xa ndinevenkile tyatyadula nje wena bawujwarha. Okay, mandibulele ke kwakhona Tsana. Into eyenzekayo ke Mm, kwesi sifo se-foot and mouth, njengoba siyazazi iimpawu ngoku ngokuthe gabalala ukuthi ezinye izilwanyana ziyaqhwalela, zityhafe, zingafuni kutya. Uthi xa usibamba uzama ukujonga emlonyeni ufike kukhona izilonda, iintsini zikrazukile, nolwimi olu kuze kube ngathi iyasuka le nwebu yolwimi engaphezulu. mm, Xa mm. kusenzeka nto ke, zimbini indlela esithi isilwanyana singafuni ukutya ngazo, Yes. le nto ekuthiwa yi-anorexia. Mm, Ezi ndlela zimbini, eyokuqala yilena siyibonayo ukuba simanxeba-nxeba isilwanyana esi emlonyeni, into ethetha ukuthi siyathuthunjelwa ziintlungu. Esibini, ifihlakele isengqondweni, yiyo le nto kusithiwa le nto yi-anorexia, mm. i-anorexia. Ifihlakele isengqondweni. Ingqondo ithi okanye umzimba uye uxelele ingqondo ukuba uphantsi koxinzelelo ngeyona ndlela. So Okay. onke amandla adingekayo mawangachithwa kwenye into, mawachithelwe ekuqinisekiseni ukulwa nesifo, le nto kuthiwa yi-immune response ngesilungu. So yonke i-energy ekhoyo, amandla akhoyo asetyenziselwa ukuzilwela kolu xhaphazeko lufumanekayo ngenxa yesi sifo. So zezo Mm, ndlela zimbini, ziintlungu ngenxa yezinto ezibonakalayo emlonyeni. Eyesibini, ingqondo iye ixelelwe ukuba masiyeke ngoku ukusebenzisa amandla kuyo nayiphi na engenye into, sibe sihambahamba sikhangela ukutya sisithini, masijongane mm. nentwenye ngosiphantsi kohlaselo, sitsho Yes. ke isilwanyana singakufuni. Mm. Kwenzeka ntoni xa isilwanyana singakufuni ukutya? Yes. Mm. Enye yeempawu ezichaphazeleka kuqala njengoba nditshilo lulusu okanye irumen. Ndithe ke ngaphambili yona umsebenzi wayo kukudidiyela, ifatye apho ukutya kugalelwa khona njengoba isitya nje inkomo, ze kuthi emva kwethuba xa seyilele uyibone imane ihlafuna into engabonakaliyo, Mm. ibuyisela okwa ibityile, iyakucola, kodwa ke incediswa kananjalo ziintsholongwane ezikhoyo phaya eluswini okanye kwesa sisu sikhulu sezi zilwanyana zitya ingca okanye zinezisu ezithathu, zibizwa Yes. ke i-ruminants isilungu. Mm. Bawundixolela abaphulaphuli ngenxa yoba ezi zinto ikakhulu sizifunda ngesilungu ngokufuna simane Injalo. sidlula phaa kuzo ukuzama Mm. ukuzicacisa ngendlela evakalayo. Mm. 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 Into endifuna ukuyibalula apha, ukuyikhankanya, kukubaluleka kweentsholongwane kulo msebenzi wokudidiyela okanye ukucolwa kokutya phaa. Yes. Xa isilwanyana singatyi, inani leentsholongwane ekufanele uba ziyacola phaya, ziyasebenza, liyehla. Zinintsi ke izinto ezenzekayo xa lithe lehla kungasekho nokutya okungenayo, kuba kukutya okuthi kunkqonkqoze kuxelele esasisu ukuthi ola ngoku, ukwenzela Mm. uba
Abantu sonke siyalazi ulusu man lunezinto engathi zinwelana apha ngaphakathi. Yeah, yeah, em yeah. so ezaa zinto ke zenzelwe ukuthi zikwazi ukufuna izakhamzimba njengoba isisu sixakekile sicola nje. Enye ke Mm, yezinto ezenzeke kukuba ezaa nwele ziye zinzonze zibe mfutshane ngenxa yoba azisebenzi. Ihlele ngezantsi le nto ichaphazele namathumbu kuba konke ukutya okuphaya kuye kwehlele ngezantsi emathunjini. Nantsi ke mm, enye into ebalulekileyo abaphulaphuli ngakumbi amafama angayiqaphela. yes. Ezaa ntsholongwane zicolwa phaya, okunye kokubaluleka kwazo kukuba ziye zehlele ngezantsi esiswini. Andithi ayityi le nkomo ngoku, Lenkomo, ziye yeah. zehlele Mm, ngezantsi emathunjini, zidlule kwesisu esikhulu zehlele emathunjini. mm, Xa ufika phaya emathunjini, izinga ibizwa i-pH le nto, ubuasidi obu, iasidi inyukile emathunjini. Itsho yenziwe ngendalo ke le nto, itsho ibulale ezaa ntsholongwane. Xa zibulewe ezaa ntsholongwane ziyaguquka zibe yiprotheyini encedisayo kwisondlo sale nkomo engatyiyo. mm. Ngokutsho oko ke baphulaphuli, ndizama ukucacisa ukubaluleka kokusebenza kolusu okokuqala. Okwesibini, nokubaluleka kwenani leentsholongwane ezikhoyo ezididiyelayo ukutya phaya. Andifuni uthi ngupensi kuba upensi usehagwini. Yes. Phaya so Ukulusu. zehlele Mm, ngezantsi zibe yiprotheyini, aziyiprotheyini ke ngoku ibe yinto ekwaziyo ukusincedisa esi silwanyana ukusinika elinye ixesha lokuphila. It gives esa silwanyana survival chance. yes. Mm. Yeah, Hayi, injalo. ndilungele. Alright, ndicela nje undibambele njalo ke bawuJwarha, sibaleke nje silungise kweli cala, ngabusela amanzi kwelo cala lakho, khona ukuze sibe sisiye evenkileni siphinde sibuye siqhube. Venkile. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Skills enamaxabiso ancamisayo. SiyiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezi Vukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku-sales@vukanifm.org. Ngenene nangenyaniso zezolimo imizuzu selilicala ibethile phaa intsimbi yakhe, intsimbi yesixhenxe. Sitshilo ke uba ngaba usandovulela ithotholo lakho, siyaxoxa mphulaphuli njalo nje sithetha mfama ngokubaluleka kokubuyisela izilwanyana ekutyeni ngokukhawuleza ke xa zithe zabe kanti zihlaselwa sisifo FMD, foot and mouth disease. Ingaba zimele zibuyiselwe ngoluphi na uhlobo? Uyanqanqatha ke kakuhle uba uJwarha sinika nje zonke neempawu nohlobo esizawuthi sibe kanti sikhawulelana njani nezimeko. Masiphinde sibuyele kuwe, Mr. Mbosheko.
Enkosazana, masishwankathele ke ngoku baphulaphuli Mm, ukuba oku kungasebenzi okanye ukungatyi okukhokelela ekungasebenzini kolusu kukhokelela zingxakizini ezithi zibangeleke apha emfuyweni. Indawo yokuqala, ngenxa yokuba kungekho kutya kungenayo iphantsi koxinzelelo ulusu olu. Enye yezinto ezithi zenzeke, amandla alo okufunga izakhamzimba ezithi zinike amandla apha emfuyweni ayehla. So mm, i-absorption ye-energy, source of energy iyehla. Sithethile ke ngokwehla kwenani leentsholongwane ezithi ziguqulelwe kwiprotein, itsho nokufumaneka kwale protein kwehle. Kwehle mm, kananjalo iityuwa ezidingekayo namanzi adingwayo ngumzimba ukwenzela uba isilwanyana esi sikwazi ukuphila. yes. Kwehle kananjalo into ibizwa ii-trace minerals, ngenxa yoba ayisakwazi ukufuma ngoku ezaa nwelana besithetha ngazo ezo. Ikhokelele loo nto kwesi silwanyana sibonakala sibhityile ngenxa yoba amanzi emzimbeni ehlile. Ndithetha nokuvuzisa ezo zincwe ezivuzayo xa saqala uhlaseleka akusekho lula ngenxa yolu xinzelelo, nto Yes. leyo ebangela ukuthi isilwanyana eso sibe singaxhaphazeka nazezinye iintsholongwane ezingamangenelela ke ngoku. Into ethetha Mm, ukuthi ke mphulaphuli, iintlobo zeentsholongwane masithi apha emzimbeni zimbini. Zikhona ezi ntsholongwane zidingwayo ngumzimba, ziyasincedisa kwezi zinto bendizichaza. Kube khona ke okay. ngoku ezi ntsholongwane zibangela isifo zona, zezi sizibiza ke ngoku amangenelela Mm, apha. Ukanti mm, ke cacisela banintsi abafundi abamameleyo apha tsana mani nabenza i-animal health, yes. kuyafuneka beyiqondile le nto ithetha ngayo. Mm, Iintsholongwane ke ngamanye amaxesha zilunge xa zikulaa ndawo kufanele uba zibe kuyo kuphela. Le yeah. ntsholongwane ilungileyo ikhe yaphuma kulaa ndawo bekufanele ibe kuyo yaya kwenye indawo, ifika phaya ibe lutshaba phaya, ayisalunganga xa ikule ndawo. Mm, Ndilungiselela ke uba abafundi bangatshoni iimvavanyo zabo ngenxa yoba becinga uba zonke iintsholongwane azilunganga okanye zonke iintsholongwane zilungile. zilungile. Mm, mm, Sidlule ke sana, into ethi yenzeke, esi silwanyana siphantsi koxinzelelo olukhulu kakhulu. Into ethi ibizwe ke njenge-oxidative stress. Yona kukuhlaseleka kwee-cells ezi zomzimba. Ndizawuzicacisa njani ii-cells? Hayi, andizuzama uzicacisa ngesiXhosa, uh, uh, kodwa kulapho mm, sesona siseko somzimba. Ilungu ngalinye liyintlanganisela yee-cells ezininzi. So umzimba ke ngenxa yoxinzelelo olu nohlaseleko ziye le oxidative stress, olu xinzelelo lubangele ukuthi isilwanyana sibe phantsi kolo hlaseleko. Yiyo ke le nto mm, kusetyenziswa ibizwa ii-antioxidants ezifana naboomaselenium, magnesium, naboo-copper, ezisebenza zona antioxidants ezincedisayo in the recovery process, ekuchacheni kwaso esi silwanyana. So yes. ngenxa yokungatyi, umzimba awusakwazi ukuzifunxela ezi trace elements zibalulekileyo bendithetha ngazo. Ndifuna Yes. ukuziphinda ukwenzela uba xa sithetha ngokungenelela ke ngoku, ukuthi zintozini ozidingayo ukusibuyisela esi silwanyana
kwimeko yokutya, meaning nutritional rehabilitation. Yes. Kubalulekile ukuthi into oyisebenzisayo ibe nayo i-zinc, ibe nayo i-selenium, ibe nayo i-manganese, ibe nayo i-copper. Zizinto ezo ezibalulekileyo. Andizungena kakhulu ke tsana ukuthi apha kolu xinzelelo iziphumo ezithi zibe khona kumandla okuzikhusela omzimba, le nto kuthiwa yi-immune suppression. Andizungena kakhulu kuloo process ukuthi yenzeka njani, ngaphandle nje kokuthi kubaphulaphuli ingakumbi ndiphindela kwakwaba bafundi. Yes. Ngenxa yolu hlaseleko, izinto ezifana njenge-white blood cells esizaziyo ukuthi ziyancedisa ekulweni nezifo, ekuqatshelweni kweentshaba, ezi zinto zibizwa ii-pathogens, ekususeni ugutyula umzimba izinto ongazidingiyo. Zonke ezo zinto ziyachaphazeleka. Okay. Ndifuna ke singene kule ndawo amafama afuna siye kuyo, ukuthi zinto zini esizenzayo ke ngoku ukuyilungisa le meko, njengoba siyicacisile nje ukuthi yenzeka njani. Yes, sir. Indawo yokuqala ekufanele uba siyiqwalasele apha, ibalulekile le nto. Sithe kaloku into ebangela uba zingatyi kungenxa yeentlungu ezibangelwa zizilonda ezisemlonyeni nokudumba, inflammation. Yes. And ethi yona ixelele ingqondo ukuthi masisebenzise onke amandla esinawo. So ithetha ukuthi loo nto, enye yezinto zokuqala ekufuna sijongene nazo kukuthi sikuthoba njani ukudumba, i-inflammation, nale nto ibizwa i-oxidative stress. Sizithoba njani, sizithomalalisa njani ukwenzela uba esi silwanyana sikwazi ukubuyela ekutyeni. Eyona njongo yethu xa sizama ukulawula esi sifo, i-foot and mouth disease, nasiphina ke isifo sele nto sevirus, ngenxa yokuba ivirus zona azinyangwa, awunyangi yona buku. Ayikho i-antibiotic yevirus. Virus, yes. Amatubheku kule ndawo tsana. Amafama mawangavumi ukulahlekiswa. I-antibiotic inyanga ibacteria, hayi ivirus. Yeah. Ikhona indima ye-antibiotic xa isilwanyana sihlaselwe yivirus. Ukugada amangenelela la, kodwa ungawagada amangenelelo uyoma apho uthanda khona, ungakhange uyilungise le ngxaki yokudumba neentlungu ekubangela ukuthi ii-cells zihlasele laa nto siyibiza i-oxidative stress. Ungakhange uhlangabezane nezo zinto ulungise zona, ungazihlaba eza antibiotics zibe kangangoko. Into eza kwenzeka xa uthe wedlulisa kwi-antibiotics, ingxaki ozawuba nayo kukuba uzawubulala nezi ntsholongwane ezidingekayo, utsho ukhawulezise ukucutha laa protheyini esi silwanyana singayo ngeli xesha singakwazi ukutya. Ndifuna ukwenza umzekelo okhawulezileyo nje tsana xa sithetha ngale nto ye-antibiotics. Yes, Dad. Abanintsi kuthi bakhe baya kwagqirha ngenxa yoba enomqala obuhlungu, Alright, ndicela uyibambe njalo siye Landelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Gama lam ndinguNokuzola, andazi ndingaqala ngaphi ukubonga
Khulu Dumakude ungamfumana kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ubungandonelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Lafika ithamsanqa kum mhla ndeva ngomkhulu Dumakude abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, noMr Mthembu waseTsolo, umama uYolisa wasentabankulu, ubhuti Lukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu Dumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu Dumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenki. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744, ndiyiphinde 071 711 6744. Lishumi linesibhozo imizuzu leyo phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe pha intsimbi yesibhozo. Nawe ke mphulaphuli siya kukunika ke ithuba uba ngaba unawo umbuzo nje onqwenela into yokuba ngaba ube kanti uyawubuza apha kuba umbotshelo. Siyafumaneka ke kwinombolo mnxeba 072 514 5381 072 514 5381. Yakusibambe emnxebeni ngenjalo uyawushiya nje ushicilelo lwakho le voice note sikuve into yokuba ngaba wena uthini ekhaya. Siya evenkileni ke ba uJwarha ubusathi ungenza nje umzekelo umuntu angaya kagqirha, awuqhubekeke naloo ntetho yakho ubuseza naye. Mandibulele Tsana. Enye yezinto othi uziqaphele xa Yes. ugqirha ethe wakunika iipilisi ezibizwa antibiotics, uye akunike nezinye ezibizwa probiotics. Nasi isizathu. Yes. Xa uye wasela ii-antibiotics zodwa, ii-antibiotics ziza kubulala nezi ntsholongwane zidingekayo, uhambise into ongazange uyibone. Abantu abaninzi bayayazi le nto ndiyithethayo. Yiyo ke le nto ugqirha ekunika i-antibiotic akunike ne-probiotic. I-antibiotic lena yenzelwe ukuba mayiye kule ntsholongwane ekuhluphayo kwesi sifo wasinyangayo, noba ngulaa mqala okanye yintoni le ubuyele phaya. Kodwa i-probiotic lena incedise, ndizawuthi ukubhalansa, ukubuyisela iintsholongwane ezidingekayo engabe zibulewe yilaa antibiotic. So kubaluleke ngaloo nto ukuqonda indlela yokusebenzisa i-antibiotic, zingasetyenziswa ngokugqithileyo ngendlela engalawulekanga. Okay. Ndidlule ke ndiqinisile apho. Ndithe into yokuqala ekufuneka uyenzile kukujongana neentlungu nokudumba. Esibini, sifuna ukubuyisela isisu sengca, isisu esikhulu, ulusu. Sifuna ukulibuyisela kwindlela yalo yokusebenza. Kufuneka silikhumbuzile, njengoba sililele nje funeka silivusile ukwenzela uba livuseleleke, likwazi ukuyixelela le nkomo okanye esi silwanya ukuthi silambile. Kananjalo kufuneka silungise, sibuyisele amanzi ukwenzela uba kubuyele nezatyuwa zilahlekileyo ngenxa yale nto ibizwa i-dehydration. Sibuyisele amandla okanye umsebenzi wezaa nwele besithetha ngazo ezipha ngaphakathi eluswini, sizivuselele.
Ziseswini izinto sithetha ngazo zonke, sathetha ngesisu, ukwenzela uba xa sithe sazivuselela zizawukwazi zona ukuswitsha on i-cellular energy, amandla ee-cells zitsho zikwazi ukwenza lo msebenzi bekufanele uba ziyawenza. Sibuyisele kananjalo eza trace minerals nee-vitamins ezidingekayo esilwanyaneni. Loo nto ke izawubuyisela nezinye iincindi ezidingekayo zomzimba, itsho inkomo lena okanye isilwanyana sizive silambile, singaniwe. Into esizama ukuyenza siswitsha on ezi zinto beziswitshwe off ngenxa yokwakungatyi. Enye yezinto ezibaluleke kakhulu ekufuneka sizenzile kule nto siyisebenzayo, kufuneka ibe nento kwenza ibe nayo i-antioxidant eza kuzama ukulwisana nala oxidative stress isilwanyana esiphantsi koxinzelelo lwayo. Enye yezinto ezibaluleke kakhulu ukwenza lo msebenzi yile nto ebizwa i-selenium. Azifani ke i-selenium ezikhoyo. Eyona selenium ekhuthazwayo ethi ibuyisele la mandla omzimba okuzilwela ibizwa i-selenium proteinate. Yona iswitsha on ngoko nangoko laa nto ibizwa i-anti-stress enzyme. Iincindi ezi ezithi zilwisane zilwe nestress esifaka esi silwanyana phantsi koxinzelelo. So ibalulekile loo nto xa ufunda ezi mveliso ezenzelwe le nto, uqaphele ukuthi igama lingakhona lona lithi selenium, kodwa yile selenium edingekayo enalamandla okuswitsha on le anti-stress enzyme ngoko nangoko. Kuba eyona nto sizama ukuyenza apha, sizama ukubuyekeza yonke inwebu le engaphakathi ukususela kulusu ukuya kwizisu ezilandelayo ukuyophuma emathunjini. Ndifuna ke kwesithuba tsana ndenze ndikhankanye umahluko phakathi kwamachiza athi asetyenziswe xa kujongwene nezi ngxaki. Akhona Yes. amachiza akrezwayo, abe khona la atofwayo. Yes. Ngamaxesha amanintsi ke siba nenkolo yokuba eli elitofwayo lelona likhawulezayo. Yeah. Kuye kuxhomekeke ukuba umzimba lona uphantsi koxinzelelo olungakanani. Kuye kuxhomekeke. Xa umzimba uphantsi koxinzelelo olungummangaliso usebenzise ke eli litofwayo, lizawuthatha ithuba ukuyodlula esibindini ukwenzela uba isibindi sabelana, ndithi lihamba ngemithambo kuqala yegazi de liyofika esibindini ngenye imini. Isibindi ke ngoku sabelane neendlela zomzimba. Na kule nto siyithethayo ke tsana sizawuqale sithi isibindi siyasebenza sona kuqala. Sizawuasyuma ukuthi siyasebenza isibindi. Kodwa ke xa iphantsi koxinzelelo ungafika naso singekho semandleni owusebenza ngohlobo ekufanele uba sisebenza ngalo. Into ethetha ukuthi kwiimeko ezinjena apho sifuna ukuswitsha on khona isisu, into esiyidingayo yinto engqo eswini. Ifike phaya eswini isinyumbaze, isikhumbuze ukuba kanene kukho into ekuthiwa kukutya. Kodwa le nto ayingomanzi nje, ixhotyisiwe yahlohlwa zonke ezakhamzimba nezi antioxidants ebendithetha ngazo, aboomanganese, aboozinc, aboocopper, ixhotyisiwe aboselenium, ukwenzela uba
ze zifike phaya zifumaneke ngoko nangoko ezi vitamins, ezi trace elements, ezi organic acids ezikhoyo. So kubalulekile ke xa sijonga amachiza la siwasebenzisayo siqaphele ukuthi zikhona ezo ziseko, uquka neevitamin ezimbaxa ezifana no-B complex. Yabona ke u-B complex ngokunokwakhe ewe ubalulekile, kodwa kulena indima sidinga umsebenzi ombaxa ngokudlule ngaphaya komsebenzi owenziwa ngu-B complex. Umzekelo, sinemveliso esezwayo intsha ibizwa i-Tyleimune super yona. Yes. Inazo izinto ezikhanyayo yathi yagqitywa yaxhotyiswa nangento ebizwa i-fulvic acid. Alright, Le fulvic acid ngicela uphinde unibambele njalo uJwarha nje kancinci sikhawuleze sithi sibuye siqukumbele. Iso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Samakucu sesiniphathele iindaba ezimnandi kakhulu nakulo nyaka ka-2026. Umkhulu Dumakude uyaqhubeka ukunceda abantu, yena ungumsombululi kwezi ngxaki zemali ukuze uqhube imoto zikanokutsho, wakhe ikhaya lamaphupho akho okanye uphume ematyaleni ufundise abantwana bakho kwizikolo eziphucukileyo. Mtsalele umkhulu umnxeba kule nombolo 071 711 6744, mandiyiphinde 071 711 6744. Naxa ungayiboni inkqubela phambili emsebenzini sukulibazisa, dibana nale ndoda inamandla. Abantu abaninzi bayabulela ngeempumelelo zabo naxa kusenzeka izinto ebebekade zingenzeki ngexesha bephangela. Abantu abaninzi bazithethela ngokwabo bathi emsebenzini bingekho impumelelo, koko indlela nje yokuphila. Ukuze uphile ubomi obungcono, dibana nomkhulu Dumakude akusikelele nemimangaliso yakhe, akufakele imali kwibhanka yakho okanye endlini yakho ukuze nawe ube lingqina ngemimangaliso yakhe. Kwabo abatyebileyo nabaphumeleleyo, through short boys nezigubhu zikamkhulu Dumakude, ukufumana imali yonke imihla nokukhulisa ishishini okanye ukubuyisa isithando esakulahlekela kudala, mfowunele okanye umWhatsApp kule nombolo kwakhona 071 711 6744, 071 711 6744. Kanti uMiss Biyela unika ubungqina kuba ebetyala abantu abaninzi kunye neebhanka wase wambulela ngemali nge-500,000 rands kunye neebhokhwe ezintlanu. Mfowunele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744, 071 711 6744. Makudede ubumnyama kuvele ikhanya. Khoneli xesha ngathi liye lakhawuleza ngoba sesitshekelwe imizuzu nje isixhenxe phambi koba sitsho sithi yeyethoba, hayi yeyesibhozo, intsimbi. BawuJwarha, hayi kawuqukumbele likhawulezile eli xesha. Masiyiqukumbele tsana, masiyiqukumbele, ityebile iteketeke, kodwa ke ndifuna nje ukuthi kubaphulaphuli mabaqaphele le nto ke phaa kwi-Tyleimune super. Iyeza elinoseza iqulathe i-fulvic acid edibene nale nto kuthiwa i-butyrate. Okay. And ibuyisela ii-electrolytes nee-microminerals ezatyiwa ezithi zilahleke xa ithe ayasela emva kwexeshana ngenxa yokwakungasebenzi kwesasisu. Inee-organic trace minerals, inazo ii-vitamins ezininzi kuquka nabo B complex, and okubalulekileyo xa sithetha ngezi zinto eziqulathwe yi-Tyleimune super kukuthi inendlela yokuswitsha on amandla, i-energy immediate, iswitsha on ngoko nangoko. Inkomo ehlaselwe yi-foot and mouth disease, umzekelo, okanye
nasiphina isifo esinobungozi kufana nezinto ze-viruses, izinto ezinjengowayisatyi. Xa ithe yasezwa nge-Tyleimune super, umlinganiselo wakhona upha ku-2 ml ngekilogram nganye, into ethetha ukuthi inkomo ebunzima bungu-400 kilograms uyiseza u-800 ml ngaxeshanye, uyinikela 800 ml. Emva kwemizuzu 830, ingaphelanga i-hour, yincedise laa nkomo uphakama ube bingakwazi uphakama, uyijonge. Emva kwemizuzu 830, uyiseze 800 ml we-Tyleimune super. Emva kwemizuzu 830, yincedise ukuphakama. Uzayibona izawuzama. Uba isoyisakala, uyilinde phaa kwisithuba se-awara ezine uya kwezintandathu, uphinde uyiseze omnye u-800 ml. Iyaphakama inkomo ehlaselekileyo kwisithuba sosuku. Ngosuku olulandelayo seyikwazi uphakama inqothula izityela ukutya okuthambileyo. Funeka uyilungiselele ukutya okuthambileyo, uyilungiselele namanzi kananjalo ukwenzela uba ikwazi ukufikelela kwezi zinto. So eyona nto sizama ukuyithetha apha wena Dzana kukuba esi sifo se-foot and mouth disease ayisosigwebo sentambo kwimfuyo yethu, kananjalo ingeyisosigwebo sendlala kuthi, kuba siyayazi ukuba xa ithe imfuyo yethu yafa ngenxa yoba singayazi uba masenze ntoni ngayo, iyasibetha loo nto kakhulu epokothweni. Into ethetha ukuthi xa sisiya epokothweni masingaqokeleli ingqokelela yezinto ezingazukusinceda nganto, ezingazukuyenza le nto edingekayo yokuswitsha on esi sisu sikhulu senkomo, igusha okanye ibhokhwe. Ibhokhwe, yeah. I-Tyleimune super ke yenza kanye loo nto ngezinto exhotyiswe ngayo, itsho izibangela uba zifumaneke ngqo esiswini ezi zinto, ingacelanga mvume esibindini ukuthi ndinganika bani kangakanani. Laa ndawo kakade ukutya impahla ekuthatha kuyo esiswini. Yeba uJwarha, ndiyafuna kule mizuzu mibini ishekileyo masingamvaleli ngaphandle lo mphulaphula, ndiyafuna umva nje ungene esithini. Molweni. Ngazo nto zitshabe ndibulisa apho nakuJwarha, uJwarha yasematshafini. Ndicela ukundibuzele kwezi mfutshane akakakathi gqabagqaba nakuzo kaloku. Umhlawumbi ubone ibhokhwe ingathi iyaqhwalela okanye esi sifo sithini, ithini nale nto, ngoba kuthiwa siphumele nakwezi mfutshane. Alright, kakungene nje, kodwa ke ndiyaqonda uba ingathi ubuphawulela ndalobu uba umgcina ukubambe phakathi nje kumzuzwana nje, kawungene Jwarha. Uba umgcina kunjalo, ezi mfutshane ziyachaphazeleka nangona zona zingakhankanyeki kakhulu. Ezona zibalulekileyo kwezi zimfutshane ngamandla ngokuthi ziyasigcina esi sifo ixesha elide zihagu. Kodwa ke iindaba ezimandi endinazo uba umgcina, le Tyleimune super uyisebenzisa ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni nasezihagwini. Zonke ziyalunga kuzo. Ukanti ke iyadlula, kodwa ke namhlanje make siyishiye nje kwelithi inkomo, igusha, ibhokhwe, ihagu onexhala layo. Imilinganiselo iyafumaneka xa uthe wasithinta napha kwi-channel yethu kaWhatsApp okanye kule group kaWhatsApp apho kukhona oogqirha abazingcali kwezi zinto abazawukwazi ukukucacisela ngendlela oyivayo nawe. Yeah. Alright, ixesha selisityile uba uJwarha, ingakumbi ke abanemibuzo ethile, azikho inombolo onozishiya okanye apho banewuthi babe kanti badibana nawe khona? Indlela elula yokudibana nathi ukwenzela uba sikwazi ukudibanisa nala WhatsApp unogqirha. WhatsApp le number 081 Yes. 511 2308.
So ngu-081 511 2308 8 inamba yethu ka WhatsApp leyo. WhatsApp la number ungayifoni. Please. Sizawuthi sikudibanise ne-WhatsApp group yethu apho uzawukwazi ukuthetha nogqirha khona. Alright, masibamba apho bawujwarha inkosi kakhulu ngexesha lakho sawuphinda sidibane wena masibulele kwanamhlanje busukwenzo sebule Cama kutsana maze nethole. antso ke indlela right masimbambe ngolo